Ada apa? Kita nonton yuk. Ayo, ajak Desi juga ya. Iya, nanti aku kasih tahu dia. Mbak Penny siap-siapnya dulu. Emang mau nonton film apa? Gak tahu. Kok nggak tahu? Ya, yang penting kan kita nyampe bioskop dulu. Nanti kita lihat apa yang bagus. Oke deh. Tapi aku mandi dulu ya. Mbak Penny belum mandi. Aku kira aku doang yang belum mandi. Lo habis nganter Yuli, Tis? Iya, Jak. Dia masih ngambek, Tis? Masih, Jak. Yuli nyangkain saya ngadu sama bapaknya. Ngadu gimana? Iya, Yuli kira saya teh ngomongin Yuli sama bapaknya. Makanya, Tis, lo jadi laki jangan lembek sama istri. Lembek gimana, ih kamu? Coba lo berdiri. Berdiri sini. Ngapain? Udah nggak jadi dah. Lo kagak pantas marah. Hidup aja. Pagi, Pak dosen. Pagi juga Bang Udin. Ada apa ya? Pak dosen udah mau berangkat ke kampus. Iya, tapi cuma ada urusan sebentar. Pak, Bunga jalan duluan ya. Oh iya. Jangan, Pak. Ya, hati-hati ya. Maaf Pak dosen. Pijat refleksi yang Pak dosen kasih tahu, saya udah datang 2 kali. Bagus itu Bang Udin. Bagus apaan? Sok tahu. Sok taunya bagaimana ya? Masanya saya dibilang stroke? Kemarin gue dari tempat Umi. Umi nanyain soal Ratna. Terus kamu bilang apa? Ya gue bilang aja. Gue masih belum bisa ngelupain Ratna sama Budi. Kamu teh udah ngehubungin Mbak Ratna belum? Belum. Kenapa atuh, Jak? Gue bingung mau ngomong apaan. Masya Allah, Jak, Jak. Kamu mah aneh ah. Aneh gimana sih? Ya aneh atuh, Jak. Kamu teh nggak bisa ngelupain Mbak Ratna. Tapi kamu bingung buat ngomong apa sama Mbak Ratna. Lebih baik nyaknya Bang Udin dibawa ke dokter. Buat apa Pak dosen? Kan udah diurut. Iya, maksudnya biar semuanya jelas. Apakah tukang pijat refleksi itu yang sok tahu atau memang nyaknya Bang Udin benar-benar kena stroke? Pak dosen jangan nakutin saya dong. Saya nggak nakut-nakutin Bang Udin. Ya, kalau memang benar-benar kena stroke, harus segera ditangani, jangan sampai terlambat. Emangnya kenapa? Nah, ini Bang Udin, kalau terlambat bisa fatal akibatnya. Ya udah, saya mau pulang dulu, mau bilangin nya Pak dosen. Ya, silakan. Oh ya, Bang Udin, jangan lupa titip salam buat nya dari saya ya. Pak dosen ngapain kirim-kirim salam buat nya saya? Enggak Bang Udin, maksudnya biar nyanya Bang Udin cepat sembuh. Begitu maksud saya. Bang Ojak, anterin Muna yuk. Tis, anterin dah. Ih, enggak Jak, ah, enggak. Udah kamu aja anterin. Bang Ojak mau kan nganterin Muna? Ya dah. Ada apa? Kita nonton yuk. Ayo, ajak Desi juga ya. Iya, nanti aku kasih tahu dia. Mbak Penny siap-siapnya dulu. Emang mau nonton film apa? Gak tahu. Kok nggak tahu? Ya, yang penting kan kita nyampe bioskop dulu. Nanti kita lihat apa yang bagus. Oke deh. Tapi aku Aku mandi dulu ya. Mama ini belum mandi. Aku kira aku doang yang belum mandi. Nih Bang, Kagak usah, Mun. Ntar aja kalau Bang Ojak kagak ada duit, Bang Ojak minta. Ya udah terserah Bang Ojak. Kenapa lo kagak minta diantar sama Pur aja, Mun? Si Purnya kagak ada, Din. Kan lo bisa tungguin. Bang Udin gimana sih? Kan yang ngajak ngomong Bang Udin itu Bang Ojak. Masa liatnya ke Muna? Terserah abang dong, mau ngeliat kemana? Terserah lu dah, Din. Kamu dari mana, Pur? Terus nganterin Mbak Yanti ke kampung sebelah, Ngapain? nagih hutang, Tis. Tapi yang ditagih malah orangnya kabur, udah pindah. Kasian ya, Pur. Gitulah, Tis. Orang kalau punya utang, biasanya kalau pas lagi butuh, itu ngejar-ngejar kita. Tapi kalau udah nggak butuh, giliran saatnya bayar, kabur, pindah. Mudah-mudahan saya nggak sampai ditagih hutang ya. Tis, kalau lu punya utang hati-hati, Tis. Ntar lu bisa didatengin debt collector ke rumah lu. Orangnya nih badannya tinggi, gede-gede, gagah, gedor-gedor pintu rumah lu. Bruk, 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 bruk. Selamat siang, Bapak Tisno. Bruk, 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 bruk. Bapak Tisno. Pintunya dibuka, seret. Set. Mana utang lu? Udah atuh, Pur. Kamu teh jangan nakut-nakutin ah. Makanya, Tis, lu jangan punya utang. Mendingan kayak gue, punya cewek yang dikejar. Begitu ketok pintu, tuk, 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 set, yang keluar cantik, Muna. Kamu dari mana? Aku habis dari warung, habis beli mie. Kita makan di luar yuk. Kita. Aku sama Mbak Feni mau pergi nonton. Kamu mau ikut? Mau. Tapi aku mau ke kantor temenku. Ya udah, kalau gitu kita ke kantor temen kamu dulu, abis itu kita nonton. Oke. Kalau gitu aku balik dulu ya. Iya, aku duluan. Iya, Laras, aku duluan. Laras! Dari mana lu, Pur? Dari mana aja, suka-suka gue. Ngapa lu? Habis makan semut rang-rang, ditanya jawabnya begitu. Dah, gue diem aja dah. Ya udah, diem aja. Jak, Pur. Udah atuh, jangan berantem terus ah. Diam lu, Tis. Ojek Bang. Berangkat. Kakak pakai pulpen punya aku ya? Enggak. Ini? Oh, pulpen yang itu. Iya, kakak pakai, lupa. Lupa kok bisa habis segini? Ya, namanya juga lupa. Pasti sengaja. Ih, adek kok ngotorin lagi sih lantainya? Sengaja. Ih, Lu kenapa sih, Pur? Gak usah sok baik lu, pakai nanya-nanya begitu. Apaan sih lu ngeselin banget? Terus mau lu apa? Kalau lo nungguin Muna, Muna barusan gua anterin no ke rumah Udin. Bill Gates lu, Jak, Jak. Jangan marah sama gua. Salah sendiri lu kagak ada pas dia nyampe. Daripada dia jalan, cakep-cakep, keringetan, ntar lepek, jadi jelek mukanya. Iya kan? Ya enggak. Iya toh. Aduh. Kita pakai angkot aja ya. Ah, pada mau kemana sih, Mi? Mau nonton, Mak? Seperti itu. Gimana kalau sebelum berangkat nonton, makan nasi goreng dulu. Ada di dapur tuh. Nasi, kita nasi goreng. Ma, ikut kita aja yuk. Ikut nonton. Iya, Mak. Kan sama kita-kita nontonnya. Iya, Mak. Seperti itu. Iya, Mas. Sekali-kali kita tuh pergi bareng-bareng. Seru tau, Mak. Ma mau nonton kan? Ah, kagak. Mau di rumah aja ya. Ntar kalau mau ikut nonton, mau tidur lagi di bioskop. Iya.